Evet. Evet Kahveti Doğru Gençler ve benim siz YouTube kanalımsınız. Bugün bir tane klavye açılışı yapacağız. Bu da bizim eski klavyemiz. Şöyle göstereyim. Zaten... Tabii ki. Ama bugün 3 kişiyiz. Evet. Tanıştırmamız gerekiyor. Evet. Altta Cemre'ymiş. Değil mi? Evet. Cemre. Adım Cemre, Kaan'ın kuzeni. Kaan'ın kuzeni Cemre de bugün bizimle birlikte bu açılışı yapacak. Evet. Bugün bir mekanik klavye aldık. Önceden Kahmet'in kullandığı klavye klasik bir klavyeydi. Biz de dedik ki bir mekanik klavye alalım ama bu mekanik klavyeyi bana aldık. Bu konunun altını çizelim. Hayır bana aldık. Kardeşim Cemre biliyor mu? Bu da... Bir sıkıntı var bu konuda. O yüzden de kavga ediyorlar. Cemre biliyor mu? Bu biliyor musun? 3 aylık cihazdan kablosuz bağlanıyor. Evet. Çok güzel. Peki bu klavyemizin özelliği neymiş? Bu klavye. Zaten içine telefon yok. İçine telefon Yok, koymadım. buna bileklik derler Kahmet'e, tamam mı? Bunu klavyenin önüne Oo, koyarsınız renkli bilekliği, mi? tamam mı? Evet renkli. Ya saçma. Bu bizim satıcımızın bize vermiş olduğu bir hediye. Bunu da kullanacağız. Size göstereyim bakın bunda ne almış bunda değil. Evet, şimdi bunu bir gösterelim. Renkli mi? Klavyemizin adı neymiş? Rampage. Şurada yazıyor mu? Bir bulacağım onun adını. Scout. Yani KBRM23 Red Switch diye geçiyor. Bu Red Switch bir klavyeymiş. Üzerinde bir kısım renkler var. Kırmızı switch olduğunu gösteriyor ama barkod üzerinde bunun Red Switch olduğu görünüyor. Yani Red Switch ne demek? Red Switch yazı yazanlar için demek. Mavi switch de genelde oyun oynayan kişiler için daha ideal olduğu iddia edilen Yani bir sen klavye. bunu kullanamayacağım. Biliyor musun? Kullanacağız hepimiz. Böyle, Evet. Hani telefonunuzu yanına koyuyorsunuz. Telefonu hani küçücük tuşlara basmak yerine hani o kılıkla neydi siz boş yazarken telefona bağlı telefon kendi otomatik yazıyor. Çünkü bağlanıyorlar ya klavye bir şey. Evet, şimdi bunu da söyleyeyim. Hatta size bir şey diyeyim mi? Elvan diye bilgisayar videomuzda da ben bu heyecanlanmıştım. Hatta şimdi daha heyecanlıyım. Çünkü yandaki şeyler Allahu Ekber. Evet, bunun hissiyatını Kahmet'e çok merak ediyordu. Şimdi bu klavyenin özelliğini baştan da söylemiş Zaten- olalım. Bu kabloyla micro USB ile bağlanan, pili olan, şarj olabilen bir klavye. Aynı zamanda da Bluetooth ile aynı anda 3 ayrı cihaza bağlanabilen bir mekanik Şu an Red klavye. Switch bir klavye. Bir de ağırmış. Bir bakalım. Durun. Bir ismi ya. Senin istediğin seslerden çıkarıyor mu? Bir yaz bakalım bir şeyler. Baba yani benim senin sesim bunlar niye böyle eğiliyor? Bunlar oyun klavyesi. Şöyle gösterelim. Şunlar ne? Bu eğer şarjımız varsa kullanımı da göstereceğiz. Biri sesi açıp kapatıyor bu taraf. Bu tarafta klavyenin ışıklarını açıp kapatmamızı sağlıyor. Bakalım bir ismimi yazayım hemen. Bakalım nasıl bir hissiyatı var. Ya bir dur. İlk Kahmet'e yazsın. Ha. Dur. Herkes adını soyadını yazacak. Sen yazdıktan sonra da Cemre ablan yazacak. Tamam. Cemre ablan bir yazsın bakalım. Cemre ablan bir hissiyatına baksın. Oo, çok güzel yazdın ha. Zabıt katibi. Ben de yazayım bari. Gençler bir şey söyleyeyim mi? Bir de böyle benim istediğim klavyelerden Evet. bir de söyleyeyim mi böyle birazcık ağır böyle. Acaba Ama- bunun şarjı ama var mı? bir de Bakalım fiyatı mı? kaç? Baba bir de bunun fiyatı kaç? Bu 500 lira üstü bir klavye. Ha bu kadar mı? Açalım bakalım. Böyle bir şey. Açtım ve şimdi Işıklı. ışıklarına bakıyoruz. Kaan dur be. Dur, orası sesli, burası Şimdi. ışık modlarını sanki burası. Bakın Şimdi. ışığı Şimdi. daha yüksek açtım. Ya bu aylarca sizi bırakmaz ama şarjı ama böyle uzun sürer. İçinde büyük tutarsanız ne olur? Şarjı tavuk biter. Bunda Evet. pembe, kırmızı, sarı, yeşil, Evet. mavi. Mesela bir renk modlarına Evet, bakalım. turuncu Bir renk. saniye. Bir saniye. Evet. Bak mesela bu sabit bir renk modu. Ben bunu beğendim. Bu biraz daha yüksek şekilde yeşile dönen bir renk modu. Peki, Bu mesela böyle renkli. Bir şey Gökkuşağı. Evet, sen Kahmet'e göstersin. Şimdi bunun üzerine basıp da değil. Tamam şimdi bu şimdi. Bir daha basıyoruz. Evet. Ve değişiyor. Aslında yani benim merak et. İşte, baba peki böyle hızlı yazdırıyor da peki
tuşlar niye böyle? Yani biri koymuş. Çünkü bu şöyle, bunlara oyuncu klavyesi derler ama esasında dikkat edersek buna, bu aslında bir oyuncu klavyesi değil. Ne? Bu profesyonel bir klavye. Yazılımcılar ve yazı kitap yazmak isteyen kişiler için yanlarında taşıyabileceği portatif. Yani bunun nümerik grubunun yanında olmamasından anlıyorsunuz. Yanınızda taşıyabileceğiniz, aynı zamanda Bluetooth ile 3 ayrı cihaza bağlayabileceğiniz Evet doğru. bir klavye. Sıfır desteği var. Evet ve bu esasında oyun Ya. klavyesi gibi geçiyor olmasına rağmen. Evet. Hayır bunlar da aynı değil. Evet, aynısını bir oradan yaz bakalım, hissiyatı nasıl? Buradan yazmak mı daha güzel, oradan yazmak mı? Kaan bence bunların sesine bakıyor. Çünkü bununla Ne? onun sesi farklı. Kante. Yok ya hem şimdi yok ya yok daha kötü ama bunları beğendim. Tek Nasıl? ışık şeyleri Sen beğendin. bunun ışıklarını beğendin ama öteki daha iyi geldi sana, öyle mi? Şöyle Hangisini kullanırsın? şuna Onu mu bunu mu? hani bence bu. Bu da aynı. Çünkü Rahat mı geliyor onun yazılışı? çünkü bir de böyle renk sürekli iş yaparken bas böyle falan Yani insan böyle sıkılıyor. seviyor, göster ki görünsün bunlar klavye. Evet. Yani en iyisi bence böyle değil mi Cemre? O sesi açıp kapatmak için. Bunun tabii ki dezavantajları var mı? Var. Bu devir olmuş, micro USB girişi var. Aslında Ya. USB tip C olsaydı daha iyi olurdu. Klavyemizin alttan yükseltici ayakları yok. 2 tane temel eksiğimiz bunlar. Bunların haricinde başka bir eksik var mı onu anlamaya çalışacağım. Şunu hemen bir çıkarayım. Bir saniye. Baba Evet. videonun sonunda Red switch. Red olduğunu görüyoruz. baba videonun sonunda da bu bir tane telefonumuzu bağlıyor. Kablosu. Bağlamaya çalışacağız. Tamam mı? Buna Tamam. başka bir video yaparız. Bu bir kutu açılış videosuydu. Bu da bileklik desteği. Tedarikçimiz göndermiş. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Ahmet'in var mı başka söyleyeceğimiz bir şeyler? Onları da söylersen kapatalım. Bunu nasıl kullanacağını da gösteririz daha sonra. Belki diğer videoda nasıl bağlanırsın Baba göstereyim. bence bir şey güzel bir bağlayalım. Evet telefonumuza. Tamam, onu daha sonradan Hayır, yapacağız. Hayır. O birazdan ikinci videoda da onu yapalım. Tamam. Tamam. Bölüm Bundan ikide. sonraki videoda. Tamam. O zaman ne diyoruz? Kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Evet. Kanalımızı beğenmeyi, yorumda yazmayı unutmayın. Bir Ve daha. like atmayı unutmayın. Yani ben de bir şey yoktur ama yani bir 10 bin yani 100 bin falan bir beğeni istiyoruz. Bay bay. Kalp. Bay bay.